kurangkan dena suokida muko balakang gunjangan tibo apa dayo adia ruponyo rata satitia kini badarai pacah seribu untuk adia ketahui denai manya yang bahabi raso sahabi cinta peruponan indah sesuai ju harapan hati di dado tolong maafkan denai manusia bukan malaikat jauh dari sifat-sifat sempurna tapi denai punyo hati punyo cinta suci nan bisa dia banggakan denai manusia bukan malaikat jauh dari sifat-sifat sempurna di hati tak tulis namo hanya adia saja tolonglah tolong picayolah apa dayo adia ruponyo rata satitia kini badarai pacah seribu untuk adia ketahui denai manya yang bahabi raso sahabi cinta peruponan indah sesuai ju harapan hati di dado